Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus, hnub no zoo siab ntau kuv yuav rov los muab me ntsis xov xwm uas yog tsheb nrau ib tug me nyuam nyob rau hnub as thib hnub 17 lub hlis 12 2017. Lub sij hawm thaum sawv ntxov li 9 moos rau 10 moos, muaj ib tug ncuav nws mus txiav tsawb los thiab nws tau los phoom ib tug me nyuam vau rau hauv kev, raug nws lub taub hau sab sab kawg nkaus li. Tseem yuav coj nws mus nyob rau tsev tshuaj thiab mus kuaj seb nws yuav, tus me nyuam no raug mob npaum li cas. Tus me nyuam yog tus tam sim no tus pog laus no muag tab tom puag puag. Tus pog thiab tus nyuam no nws tseem tab tom yuav tuaj mus de zaub. Hais li ntawd, ho yog tus nrau thiab cov tsawb no yog cov raug tus me nyuam. Ho tus tsav tsheb ces yog tus me nyuam me nyob, ib tug me nyuam nws muaj li 17 xyoos, nws nyob rau pem qab no. Ib pliag kuv mam li los qhia tus me nyuam no rau nej. Nyob zoo txhua tus, thov kom nej cov me nyuam los lossis nej cov ua niam ua txiv txhob cia tej me nyuam mus nyob rau ze rau tom kev. Tus uas tab tom khoov khoov no es plaub hau daj thiab lub tsho ntsuab no, tus no yog tus dawm tus me nyuam ntawd. Lawv tseem coj mus rau hoo maum kuaj seb tus me nyuam ntawd raug mob npaum li cas. Tom qab ntawd lawv mam li tu rau uas yog rooj plaub no.